Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр барыгытыгар сайыҥҥылыы сайаҕас итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бүгүн биһиги дьоллуун алтыһар дьоллоох түгэммит тосхойдо. Тоҕо диэтэххэ, бүгүн Аччыктар биэриигэ ыалдьыттыы кэллэ импровизатор хомусчут Айсен Дьоллоохоп. Айсен, үтүө күнүнэн! Айсен Үөһээ Бүлүүгэ түөрт оҕолоох Дьоллоохоптор дьиэ кэргэҥҥэ маҥнайгы күүтүүлээх оҕонон күн сирин көрбүтэ. Бэйэтин кэннэ үс бырааттаах, ыал улахан оҕото буолан дьиэ үлэтигэр, төрөппүттэригэр көмө киһи буола улааппыта. Үөһээ Бүлүүтээҕи Боотулу орто оскуолатын бүтэрээт, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка экономика институтугар туттарсан, экономист идэтин баһылыыр. Айсен тас дойдулары, атын омук тылын оҕо эрдэҕиттэн сэргиир буолан, баҕа санаатын батыһан 2017 сыллаахха Харбиннааҕы инженернэй университетка бизнес салаатыгар магистратураҕа туттарсар. Улуу Кытай сиригэр 4 сыл устата үөрэнэр, сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыгын хомуһун илдьэ сылдьан, хомус дьүрүскэн тыаһын тас дойдуга иһитиннэрэр. Үөрэнэр сылларыгар университет иһинэн Кытайга, Кытай иһинээҕи Монголияҕа хомуска анал маастар-кылаастары ыытар. Билигин Дьокуускай куоракка аан дойдутааҕы хомус түмэлигэр айымньылаахтык үлэлиир. Айсен иллэҥ кэмигэр этин-сиинин дьарыктыырын, сири-дойдуну көрө айанныырын, омук тылын үөрэтэрин сөбүлүүр. Дьэр Айсен, тугу астыырдыы оҥостон кэллин, туох ханнык ырысыабы көрөөччүлэрбитигэр бүгүн астаан көрдөрүөххүнүй диэн? Оттон мин куруук бу табаарыстарбын, аймахтарбын ыҥырар бар астыыр аспын астаан көрдөрүөхпүн баҕарабын эһиэхэ. Ол буолар оттон пирог, бырайнялаах пирог, ону таһынан бу пирогу кытта олус үчүгэйдик бу күөх чай барсар. Барсар. Аха. Саҕалыыр буолбут дии. Пирогпунтан саҕалыаҕым арыыттан, ынах арыытыттан, саахар, ынахпыт арыыта буоллаҕына 180 грамм буолар, саахар буоллаҕына 300 грамм, Ону таһынан разрыхлитель бар буолар, 2 чайная ложка уонна 300 грамм барыанньа, хайдах баар барыанньа буолуон сөп. Ол эрээри мин бэйэм сөбүлээн туттар барыанньам буоламмын туох арыы хойуу соҕус барыанньа буоларын буолар ордук. Уонна оттон сымыыт икки сымыт уонна туус. Атын тиэстэбитигэр киирэр булахпыт дии. Тиэстэбитигэр киирэбит. Атын маныгынан билигин манна биһиги ынахпыт арыытын кутуохпут. Аха манна була 180 манна кыратык элбэх оҕус 200 ол иһин буолла манна кыратык аҥаардааммын. Кыраҥаарын ордоробун. Кыраҥаарын ордоробун. Маннык саахарбытын холбуубут арыыбытыгар. Онно маннык ньуоскунна мэһийэбит. Отобу туох диэн биһиэни улаана атыылаһыы арыы эрээри туох дьиэтээҕи арыы эмиэ барсар булла Дьиэтээҕи арыы эмиэ барсар, маргарин эрэ буолбатах. Маргарин туга эбилигин аһаа элбэх. Ол иһин буоллаҕына ол тиэстэ качествотыгар эмиэ улахан оруолу оонньуур. Ол иһин буоллаҕына тон мас ынах арыытын ынах арыытын кутуохха туттарбытын табыгастаах, үчүгэй, минньигэс буолар. Дьэ, вот ити кэҥҥэ бэйэҕин кытта билсиэх, көрөөччүлэрбитигэр эн булааны бу көрдөрө эйгэҕэ биллэр киһи буолаҕын, импровизатор хомусчут, онно бэйэн хайа дойдуттан силистээх, муктаах киһи буолаҕын уонна ти наһаа үчүгэй дьоллоох диэби курдук дьоллоохоп диэн дьэ араспаанньалаах эбиккин бу хантан кэллэй, төрдүн ууһун кимнээҕий диэн. Аха. Там был олус үчүгэй вопрос. Хас биэрии аайы ыйыталлар буола. Оттон үчүгэй улаханнык маннык хаһытыыр араспаанньа диэххэ сөп да. То киһи болҕомтотун тардар. Аха. Бу араспаанньа буола мин эбэбиттэн кэлбитэ. Ол бааттан эбэм бэйэм буола үһэ бүлүүтэн төрүттээхпин. Аҕам өттүнэн Үһээ Бүлүүм. Үһээ Бүлүүгэ улааппытым. Үһээ Бүлүүгэ бэйэтигэр. Бэйэтигэр. Аха. Үһэ Бүлүү бэйэтигэр ийэм буоллаҕына Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх. Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа бастаан төрөөбүтүм. Күн сирин көрбүт сирим Майа буолар. Онтон буоллаҕына Үөһээ Бүлүүгэ көһөн тиийбиппит. Үөһээ Бүлүүгэ көһөн тиийбиппит. Онно онтон оҕо сааһым онно ааспыта. Оскуолаҕа үөрэнэн эмиэ Үөһээ Бүлүүгэ бүтэрбитим. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүт түөрт уолбут. Онтон бу түөрт уолбут. Араспаанньа туһунан кэпсиир буоллаххына онтон төрдүн буола Боотулу аҕам өттүнэн. Аҕам ийэтэ, аҕата тон ийэтэ мин эбэм Дьоллоохова диэн, эһэм буоллаҕына Уйгуров диэн. Иккин олус үчүгэй тон туох диэххэ эбит. Ол били быйаҥнаах баҕайы ураты Испаниялаахтар. Уйгу быйаҥ диэбит курдук уйгуурап эбит. Уонна дьоллоох дьоллоох хоба диэтин дии. Дьоллоох хоба уонна уйгуурап. Ол иһин бу атом эбэм эбэр буоллаҕына аҕата мин хос эһэм кэриэс тылын этэн эппит аха туох диэн кини буоллаҕына үс кыыстаах уонна биир уоллаах биир то ол уола буоллаҕына сэриигэ баран сураҕа суох үппүт үс кыыһыгар буоллаҕына ол кэриэс тылын хаалларбыт эһиги биир эмит оҕоҕутун Дьоллоохоп диэн ааттарымы Дьоллоохоп диэн Араспаанья сүтэн симэлийэн эрэр диэбит ол иһин буоллаҕына эбэм эһэбин кытта ыал буолан бараннар биэс уолламмыттар уонна уолаттарым буоллаҕына уочараттаан бээлэрин Араспааньяларын биэрбиттэр мин абаҕабар мин аҕам был иккис уол буолар абаҕабар буоллаҕына Уйгурап диэн Араспаанья биэрбиттэр аҕабар Дьоллоохоп онтон эмиэ Уйгурап онтон Дьоллоохоп онтон Уйгурап Онно гынаннар үс уйгуруп бар, икки дьоллоохоп бар. Бу саха сиригэр. Ол таһынан дөссө дьоллоохоптор бааллар. Бааллар. Эбэм холобура балтылара игин эдьиийэ игин холобура дьоллоох буоллахтара. Олар буоллаҕына эмиэ оҕолордоохтор, олор эмиэ олор эмиэ дьоллоохтор. Дьэ түгэһэ билиг улааттын, Испания жаһантан кэлбитинэн биллибит. Отыгырдьык өбүгэлэрин булаан инникини ханааннар инник ааттаахтара ди, инник Испания ылынахтара ди. Оҕолорбут эмиэ бу оҕолорбун кытары дьол өрүөҥ эрдэһэ һырыттын дьараахата. Онну үйтэ ханааттан болу. Оннук оннук буолуо. Оттон бу дьоллоох диэн Испания опсана ханан кэлбитий диэн кэлин эмиэ биле туохтары көрөн туохтары Архив хаһыстын Архив хасыһан көрдөөтөххө хантан кэлбити биллибэт. Билэ иликпит хантан кэлбит. Ата Арыыбыт хайдаҕай? Ити олох хайдах олох маннык воздушный болуор дылы мэһийэх ханаада да? Бутун наха наха олох күс кемэһэйэр наата хуох. Ари тун септөөхтүк мэһэйиэх ханаада. Саахара арыытын кытта хайыырын курдук. Тун утуу субу аа-жуо кута-кута ырыыга мэһэйэбит. Онтон сен дьэ оскуола кэнниттэн ханна ким идэтигэр туттарсаҥын, туох идэлээх киһи буолаҕын, ол туһунан эмиэ арый. Тон кыра сылдьан буоллаҕына мин туох буолуохпун баар этим. Наһаа барытын маннык кэтээн көрөр, кэрэни кэрэхсиир диэби курдук. Холобура, тун тыа оҕото ойуурга тахсан оонньуур, кыыллары кытта, дьиэ кыылларын кытта оонньоһор диэби курдук бэйэбит ынахтаах, сүөһүлээх этибит. Кыраһыттахпын, ону ол кууруссаларбын, ынахтарбын кытта буккуйар этим. Айылҕа тахсан, тун сир астаан, оонньоон, көрүлээн диэби курдук. Ол иһин бу археолог ким буолуохпун баҕарар этим. Биолог, археолог курдук. Онтон улаатан истэҕим аайы туохтарым хадаратын санааларым уларыйаннар, хадаратын киһи көрүүтэ уларыйар дии, оҕо көрүүтэ буккуллар, игэнно быраас буолуохпун баҕарар этим. Орто орто кылааска, ато орто туохха үөрэнэ сылдьаммын, сүһүөххэ үөрэнэ сылдьаммын. Онтон буоллаҕына ол баҕам тоҕо эрэ өһүтэн хаалбыта. Тохсуска кырдьык-хордьук биологияны, химияны ыйын туттарбытым били ГИА ГИА диэн баар буолар. Тохсуска. Тохсуска. ГИА диэн туттарбытым, биологияны, химияны туттарбытым. Онтон буоллаҕына тоҕо эрэ ол иннитигэр дьигинэ маннык культуранан игин дьарыгырар этим. Оһуох олоҥхо диэбит тойук игин диэн. Бэһис алтыс кылааска ол иннитигэр холото десака ылаталлар этэ. Маннык хайдах эрэ бэйэтэ культураҕа сыһырар кудун үҥкүүлүүр этиим игин. 11 кылааска тахсан бараммын маннык туора наадалаах үлэҕэ киириэхпин баҕарар этиим туор үөрэхтээх киһи буолуохпун баҕаран туран кэлбитим ол иһин экономическайга киирэбин диэн санаммытым онно экономическай киирэбин диэн бараммын эгиэбин онтон туттуохтары көрбүтүм ханнык ханнык экзаменнары туттаран киһи экономист буолар эбитий диэн онтон математика нуучча тыла английский омук тыла диэн Тол экзаменнар туттарбытым. Онтон киирбэтэхпинэ саха тылыгар киириэм диэн буолбута. Олох бин хаста хайысханы бартын олох көрбүт эбиккин дии. Аны ол сылдьаммын ол быһыгар аны онус кылааһы бүтэрээри сылдьаммын хомуһунан үлүһүйэн киирэн барбытым. Ол дьигинэн хомус игин диэн тинник культура өттүтүгэр игин диэн тугум хуох этэ, былааннарым улахан хуохтар этэ. Онтон буллаҕына үөрэххэ экономическайга киирэн хааллым ФИИга, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка. Уонна биирин Якынҥа биэрбитим саха тылыгар. Оттон ол баҕам хотуттан экономическайга үөрэнэ киирдэҕим диye. Отха требян творческий хаос эбиккин уонна чэ экономист экономист буолуум диэтин да? Эрээри экономическайга үөрэммиттэн олох хайаабаппын, кэм кэмсиммэппин. Элбэҕи биэрбитэ диибин. Хайдах эрэ маннык быдан анализтаан көрөр, хайыыр бу үөрэннэҕим дии. Суот учуот өттүүн дии. Суот тон культура өттүгэр барбытым этэ баҕар ол качеством хайдах эрэ арыллуохха хабы булан сөп сөбө буолуо. Ата ол иһин чэй булаани били бары өттүнэн эргиччи курдук бар булаан диэх киһи үөрэммит үөрэҕэ хаһан да хаалбат, онон туһанар буолуохтааххын диэн дии. Аха, онтон ол үөрэххэ киирдэҕим дии. Экономическайга үөрэммитим, онно буолҕалты үөрэҕин бүтэрбитим. Онто төрдүс курска үөрэнэ сылдьаммын, Оксана бастакы курстан саҕалаан омук иригэ үөрэннэхпин наһаа баҕарар этим. Ол иһин бастакы курстан саҕалаан ити туохха сууфуга туох ыталлар кастингнарын ыталлар этэ программаҕа кыттарга стипендиялаан программалар программалар баар буолааччылар. Бастакы курстан саҕалаан бара-барабын бэйэм туспанан кэпсээ да кэпсээ, омуктуу кэпсээ да кэпсээ, кэпсээ миигин бүтэһигэр aa миэн кэллин да диэбит курдук табаарыстарын курдук көстөр буолбуттара. Онтон онтон Кытайга бары программата баар диэтилэр. Төрдүс курспун игин диэмин бастаан хайа толлаһан аатым. Оттон төрдүс курс бүтэрээри дьаммын хайдах курсовой или хуруйа дьаммын хада баран хаалыкпын диэн аатым. Чэ оҕом бара сылдьам диэтим. Оны бара сырыттым, онна киирдин ыллыбыт диэтилэр. Документтаргын хомуйан хаалаа диэтилэр. Но хайдах төрдүс курска үөрэнэ сылдьаммын барыахпына биир семестр диэн. Ону буоллаҕына преподавателлэр бар иэнэттии мигин онно көҥүл биэрдилэр. Биир семестр онно бараммын Кытайга үөрэнним. Харбинга. Харбин диэн буолла бу Кытай хоту чааһыгар бар. Хэлунцзян провинциятыгар. Онно бараммын оттон үөрэммитим. Ханнык университекка үөрэнним? Ханнык университекка? Хэлунцзянский институт иностранных языков диэн. Күндү көрөөччүлэр, Айсеннин биһиги кэпсэтиибит, интэриэһинэй кэпсэтиибит өссө билигин кылгас угуйка тохтобул, биһигини бииргэ буолуҥ. Тоҕо Кытайга тиэм олус наһаа сөбүлээбитим, олох Кытай тылын күн аайы үөрэтэр буолбутум. Оннотон уопсайынан манна магистратураҕа үөрэнэ кэлэр эбиппин диэн быһаарынным. Ахсынньы ыйга манна төттөрү көтөн кэлбитим уонна тутатына докумеммын магистратураҕа ылан биэрдим. Онно гынаммын магистратураҕа мен киирдим. Уһун ба кэтэһиилээх этэ, эмиэ кэтэспитим аҕай тугум буоллаҕына эппиэтим августка атырдьах ыйыгар биирдэ биллэрбиттэрэ. Мин бу дьигинэ балаҕан ыйыгар барыахтаах буоллаҕым дии, үөрэх хааланар. Онтон биллэрэннэр ол долгуйан тураммын үөрэххэ киирбитим, ситиһиилээхтик бүтэрбитим. Туохха бэйэн үөрэххин сүдүк түмүктээтин, дипломун көмүскээтин? Ол экономическайга үөрэммитим, биир сыл кытай тылын үөрэппитим, оһон кытай тылын тылынан кэпсэтэбин, хаҥарабын. Харбинский инженерный университет деді. Харбинский инженерный университет. Оттон көрөөччүлэр баар билбэттэрэ буолуо, билбэттэр да буоллаҕа дии. Биһиги Айсеннин бу Хаҥун Шантайсу диэн Харбиннааҕы инженерный университекка үөрэнэ сылдьаммын билсибиппит өссө дии. Онно буллаанытта мин номнуо үөрэнэр этим, онтон кини кэлбитэ уонна Айсен биһигини бэл диэтэр онно хомустуурга уһуйбута. Ол саха устудьуоннарыгар кини хомус уруоктарын биэрэр этэ Айсен. Онно дьэ киһи аайы мунньустар этибитти. Оннук бу усана хомуһум миэнэ крут ол 11 класстан саҕалаан миигин ол батыа сылдьар. Арыыллыыр диэхпин баҕарым чугас доҕорум курдук буолар. Ханна да бардарбын хомустаатахпына оттон дьон дьон болҕомтотун тардабын. Уопсайынан биһиги культурабыт, саха культурата наһаа туох ураты атын культура атын народ культура культураланааҕар ол иһин буоллаҕына болҕомтону тардар. Оннуттан элбэхтэ ол били омуктар бэстибээллэригэр Хахабыт сирин аатын көмүскээн турабыт. Биһиги ону туран буола били нуучча сириттэн диэн холобура улахан туох фестиваллар буолалар буолла университет иһинэн энигин. Ол онно буллаҕына нуучча хирин хирин көрдөрөргө икки туох баар буолааччы биһиэхэ куруутун площадка хахалар киэннэрэ уонна нууччалар бэйэлэрин киэнэ диэн. Онон хахалар киэннэр хахалар биһи бэйэбит культурабытын көрдөрөөччүбүт, бэйэбит аспытын астааччыбыт, хомустааччыбыт. Онно биир түгэни этэн аһарыам сөп. Маннык этэ ол үөрэхпитигэр булааны дьэ фестиваль ыытылынна. Онно булааны биһиги хэттэ кыыс буламмыт кыталыктар үҥкүүлэрин толордубут. Онтон Айсен булааны онно хомустаата. Ону хасыарда олох хахалар биһи ол кэнсири арыйыахтаах этибитти. Ону улааны хасыарда ардахтаах оны бултаах бай күн этэ. Онтон дьэ да Айсен хомустаан барбытын кэнниттэн биһиги кыталыктар буоламмыт дьала абытайын үҥкүүлээтибит, онно үҥкүү битии сыанаҕа диэби курдук ол Айсен хомустуур доҕуһуолунан үҥкүүлүүр буолаппыт кыталыктарбытын да үҥкүүлүү ыртахпыта күн тыкпыта дьэ дьүгүн. Онтон ол аата биһиги ол бу хомус тыаһынан, бу бэйэбит культурабытынан ханна эрэ ол Кытайга, Кытай погодатын уларытан турабыт бэлдитэрдьи. Ону омуктар наһаа соһуйбуттара олох уу вау имэт олбуттарына ытыс таһыммыттара олох бу билиҥээҥҥи ылымьяха баар холобура. Ону наһаа өөхпүтүмэ биһиги бу айылҕаны кытары сахалар ситиммит наһаа да күүстээх эбитти. Арыыбыт хэп буолла баһалаахти. Арыыбыт сэп буолла. Мэһэйэн бүттүбүт. Билигин буоллаҕына бу манна биирдии-биирдии сымыыппытын кутабыт. Икки хымыт кутуллар. Икки хымыт кутуллар. Атай сен бэйэн аскын өргүн төһө көрүнэҕин эн оттон артыыс буллаан ди бу дьэ өрүү хыанаҕа тахсар киһи көрдөрөр итинэр эйгэҕэ даҕаны биллэҕин ону аскын үөлгүн төһө көрүнэҕин холобура диета индиени тутуһаҕын дуо уонна сөбүлүүр бүлүүдэн ханныгый Аспын тутуһабын. Уруккаттан тутуһабын. Тоҕо дэрген тон бэйэм дьарыгырабын. Мин дьарыгым буоллаҕына туох диэн бу тон эти-сиини эмиэ тупсарааһын диэн буолар буоллаайа эрээри үксүн сүрүннээн доруобуйабар анаан диэммин тоҕо дэрген киһи оттон өй-санаа өттүнэн буолбакка эт-сиин өттүнэн эмиэ хайдыахтаах диэммин өйдөбүллээхпин ол иһин буоллаҕына оскуолаттан саҕалаан спордунан иин дьарыгырабын онон таһынан тобу аспын иин көрүнэбин буоллаҕа аха Ото онол диэ туох сороҕор иһин биир минигэһи игин сиэххин баҕаран туран кэлэҕин. Ол иһин холобура биирдэмит буоннык минигэс пирогтары игин астаан тиэтчибин. Ото ханнык туох көрүҥүнэн дьарыктанаҕын сүүрэҕин дуу, спортзалга сылдьаҕын дуу хайдаҕай? Тон оскуолаҕа дьоммун сүүрүнэн дьарыгырар этим. Тон буллаҕына туохха үрдүк университекка киирэн бараммын үҥкүүнэн дьарыгырбытым. Үҥкүүнэн дьарыгыран баран балтараа сыл илдьэн бараммын үҥкүүбүн оччо хайаабатаҕым, сөбүлээбэтэҕим диэн миэнэ буолбатах эбит диэн санаабытым. Ол иһин буоллаҕына туохха залга уруттарбытым. Уонна залга билигин дьарыгырабын. Оттон киһини уоскутар тоҕо тэргин бэйэтэ хайдах эрэ миэхэ туох курдук буолбут медитация курдук. Качалка диэн буолар да? Аха, качалка. Бараммын дьарыгырабын, өйбүн санаабын сааһылыыбын. Дорожкаҕа сүүрэҕин иин буллаҕа дии? Дорожкаҕа сүүрэбин, Ну, музыка, хорал музыката да суох. Араһата хомустур киһиэхэ маннык тыыны иин арый хайдылаах буолуон наада буолуо дии хайдаҕай? Аха. Тыыны ирдиир буолуохтаах. Тыыны ирдиир. Ол иһин те төһө кыаларынан эмиэ доруобуйаҕын көрүнэҕин буллаҕа дии. Биһи туох бары туохтун бу куолаһым тыынар органнарым миигин иитэр туохтаахтар буоллай функциялаахтар. Ата ти барыта үөрэхтэн кэлэр буллаҕа дии араас кыылы үтүктэн саҥараҕын дии. Аха. Ото сенен те хомустан хомуһу хайдах хомуска хайдах оонньоон саҕалаабытым диэн ити буоллаҕына Хотугу сулус диэн лааҕыр баар этэ. Онно эдэр корреспонденнары үөрэтэллэр, такайаллар этэ. Онно хас тууругар сылдьыбытым. Бастаан буллаҕына туохха Бүлүүгэ сылдьыбыппыт. Хас да туохтаахтар. Араас уустарынан сылдьаннар ол туурдары ыыталлар этэ. Оскуола оҕолоругар дии. Оскуола оҕолоругар. Онно республикаттан араас талааннаах оҕолор кэлэннэр ураты дьоҕурдаах оҕолор кэлэннэр онно үөрэнэллэр этэ, сынньаналлар этэ сайын. Оттон наһы дьаммын хомуска үлүһүйбүтүм. Үчүгэй бата хомустуур оҕолор бааллар этэ, олор көрдөрөн бастаан көрдөрөн хомус уларсан, ол хаана хомуһум уох буолла. Хомус он тигэр тоҕоро тоҕоро хайа болҕомтоҕо урбаппын ээ. Урбатахпын. Онто те лааҕырга баран бараммын эмискэ баатык үлүһүйэн киирэн барбытым. Онтон буоллаҕына Айархан студияда да? Айархан тугун дискатын миэхэ бэлэхтээтилэр. Аха. Боҕо хомуһунан үлүһүйэн эрэр эбит диэннэр. Дьонун бэлэхтээтилэр. Дьонун бэлэхтээтилэр. Дьон ол дисканы мин күн аайы эргитэ-эргитэ түүннэри күнүстэри эргитэ-эргитэбин үтүгүн да үтүгүн, үтүгүн да үтүгүн. Дьонум бүтэһигэр туойалаах буоҕо буол хомустаан таҕыстын баран гаражка хомустаа диэбит курдуктар. Онон түүн-түүн гаражка ороммун ойнуу таска тергеҥҥэ тахсан ойнуур этиим. Отонну гынаммын ити дьарыктанаммын. Уопсанан киһи сөбүлүүр дьарыгын дьарыгырдаҕына хайдар күнүн дьылын умнан кэһэр эбит. Хомуста олороҕун онно биирдэ өйдөөбүтүн түүн буолан хаалбыт буолар. Ол иһин була билигин мээнэ онно түүн утуйаары сытан иһин хомустаабаппын. Онно күрүһүйдэхпинэ олох биир эмэ муннан кэһэбин, утуйарбын муннуохпун сөп. Ол иһин буллаҕына бэйэбэр билигин анааммын биир чаас хомуска үлэм чааһын кэнниттэн күн аайы аныыбын. Онтон үөһэ онтон онтон элбээ анаатахпына холобура тохтобула суох баран хаалыахпын сөп. Хадара ханнык эрэ туһуна эйгэҕэ көтөн хаалабын. Өссө хомус тыаһа куйаар куйаар кытары хитимнээх диэн дииллэр дии. Онно киһини уоскутар, эмтиир, онно маннык ыраастыыр күүстээх үһү дии хомус. Оннук баар аха. Киһи онтон бу хомустурум тухары дьоннор кэлэннэр хомустаатахпына, ол кэннэ дьоннор кэлэннэр эн хомус хомус тыаһын истэммит наһаа кадары дуоһуйабыт, ыраастынабыт, төбөм ыарыыта аһаан хаалла, атаҕым ыарыыта аһаан хаалла диэн дьоннор кэлэннэр хайааччылар, этээччилэр. Ону таһынан бэйэм эмиэ ханаабар бу хомус киһини уоскутан, бу киһи ньиэрбэтин уоскутан, төбөтүн сынньатан, уопсайынан эмтиир диэммин бэйэм, бэйэм да билэбин дьон этэринэн даҕаны. Музыкальный инструмент буолбатах. Ол таһынан кини итинник туох эрэ дьайыылаах киһиэхэ, киһи этигэр-сиинигэр, өйүгэр-санаатыгар. Ол иһин буоллаҕына эһиги холобура тун музыкант да буолбатах буолбатах буоллаххытына холобура хомуска оонньоотоххуна бэйэҕит туруккутун тупсараҕыт ол баҕас баар. Оттон мин санаабар оттон ханнык баҕара дьигинэ музыкальный инструмены киһи оонньоотоҕуна сөбүлүүр музыкальный инструмены оонньоотоҕуна иһиттэҕинэ мин санаабар кини эмиэ маннык сынньанар, ырааһырар. Оттон ол курдук эмиэ хомус. Эрээри хомус быдан хайдаҕар мин санаабар туохтаах диэһин дьайыылаах диэһин. Хадыр тонкай курдук ти. Онто ти Харбиҥҥа кытайга үөрэммит сылларгар төннөр эбит буоллахха, ити үөрэнэр кэмнэргэр чугас эргинээҕи провинцияларга иин бара сылдьыбыттааҕым буолуо дии хомуска оонньуургунан уонна ити иһинээҕи Монголияҕа иин бара сылдьыбыт сылдьыбыккын билэбин. Онно тиийэҥҥинэн мастер-класс биэрбитин да. Хайдах ати уонна ити иннэ Кытайга төһө хомуһу эргииллэрий диэн уонна ити онно олорор ити монголлар, онно онно сэбээннэр игин бааллар этэ дии. Олор олорго хомус баар дуо диэн. Олорго тон кинилэр эмиэ били культура бэйэлэрин культураларын харыстыы сатыыллар, харыстыыллар. Ол иһин буоллаҕына итинник эмиэ хомустаахтар буола монголлар хомустаахтар. Эбэҥкилэргэ эмиэ хомустаахтар холобура. Эрээри олох умнан кээспиттэр, ол туохтарын ол иһин буоллаҕына улуу саха хомуһун эҥээрэннэр холобура кинилэр эмиэ олус интэриэстээхтэр ити чааһыгар. Отон монгол хомуһа биһи хомуспутугар кыратык маарынныыр. Тимир буоллаҕайы, тимир. То уопсана Монголияҕа араас көрүҥэ бар. Бамбук, мас, уҥуох, тимир, тимир хаамай сайдыбыт туга буолла, көрүҥэ буоллаҕа дии. Онтон Кытайга бэйэтэ холобура Юнан провинциятыгар И диэн норуот олорор. Ол норуоттарга коусян диэн хомустаахтар. Ол буоллаҕына пластинка курдук хомустар бэйэ-бэйэлэригэр сыста сылдьаллар. Онон араас ноталаахтар. Ол ноталарын отон ол хомустар маннык уларыта сылдьаннар тардаллар. Дьэ, тиэстэбит хайастай диэххэ. Аха, бу билигин сымыыппытын буккуйдуур, билигин буоллаҕына разрыхлительбытын буоллаҕына биһиги туохпутугар бурдукпутугар кутабыт. Икки чааны ньуоска. Икки чааска ньуоска. Бытта. Дьэ. Инник мэһэйэбит. Бу хайаан даҕаны разрыхлители бу бурдукка буккуйуохха наада. Маны тиэстэтигэр буккулуннаҕына хитэри буккуллубакка хаалыан сөп. Онтон бурдукка буккуйдаххына быдан тэнийэр. Ата бурдук аһы ордороҕун быһалаах дии. Астыырга Ордук ханнык сөбүлүүр бүлүүнэн ханныгы дьин Мин дьигинэ балыгын аһа бүлүүбүн. Балыгы. Бу балык ханнык баай көрүҥүн сөбүлүүбүн. Балык оҕотобун. Көрөрдөхпүттэн балык аһаан. Кытайга дьон балыкпын наа уохтуур этим собобун, чиэр балыкпын, тоҥ балыкпын, тугунук. Аны билигин буллаҕына, билигин дөссө кыратык манна тууспутун кутабыт. Тууһу олох кыратык кутабыт. Туга дьигинэн ингредиены үрдээх худургу, простой, онон буллаҕына холобура туох эмит минньигэһи сиэххэтин маардаххытына маннык оҥостуоххутун сөп. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр импровизатор хомуйсут Айсен Дьоллоохоп. Кини эһиэхэҕэ бу дьэбээтин ырысыабын үллэстэр эһигинниин, онон болҕойон көрүн, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Атайсын, билигин булаҕына эн бу аан дойдуга соҕотох, бу биһиги дьоллоох Дьокуускайбытыгар баар аан дойдутааҕы буолар буллаҕа дии. Хомус түмэлигэр үлэлиигин. Хомус түмэлигэр буоллаҕына мин 2021 сыллаахха киирбитим. Ол онно хаҥа үөрэхпин бүтэрбитим. Ол хаҕана үлэ көдьүү сылдьар этим. Бастаан бэйэм туохпунан үөрэхпинэн киирэрим дуу дии саныыр этим эрээри, хомус хайдах эрэ тардан чэ онон холонун көрүөм дии санаатым. Билигин бу туохпутун бурдукпутун кутабыт. Эмиэ маннык биир кыра-кыралаан барытын эмискэ буолбатах. Экскурсоводтуубун. Онно билигин тунамно үһүс сылыгар баран эрэр. Үлэбин олус сөбүлүүбүн. Оттон бу маннык бу үлэҕэ киирэммин мин туох дии санаатым. Бэйэм бу дьиҥ дьиҥ туох бэйэм дьарыгым эбит. Бу олоххо аныахтаах дьарыгым эбит диэн түмүккэ кэллим. Ол иһин инниккинэн даҕаны хомуһу кытта сибээстээх үлэлэргэ, хомус сайдарыгар үлэлэһээри турунабын. Иллэҥ кэмҥэ хайдах таараргын сөбүлүүгүн, хайдах сынньанаҕын? Иллэҥ кэммэр омугум тылын хайыһатыыбын. Уонна билигин туохха музыкальный колледжка үөрэнэ сылдьабын. Аны иллэҥ кэмим хуохха дылы диэххэ. Тиэстэбит оруобуна хэп буолла. Тиэстэбит оруобуна хэп буолла. Биир манна хаалларабыт. Уонна бу иккитин буллаҕына туохха бу манна Онно оннун оҥоробут. Тэнитэн биэрэҕин. Тэнитэн биэрэбит. Биһи духовкабытын бэлэмнээбиппит номнуо. Онон буллаҕына дьэ бу бастаан буллаҕына амнын буһарабытта. Бу манна буоллаҕына бу тиэстэбитин биһиги буллаҕына морозильникка угабыт. Кырдык хойута түһэбит. Араарбытыгар бу тэнитэн биэрэбит уонна кытыытыгар бу туохха хайыыбыт форма оҥоробут. Бу манан арыынан иин соппотун дии, бэйэтинэн буолуохтаах дии. Арыынан соох хоппоппут. Билигин була маны духовкаҕа симэбит, тоҕо тиргин кыратык буһара түһэбит. Хас мүнүүтэ буһуоннаадыбый? Атын оны көрөн хайыы көрөбүт. Кыратык саһарбыт буоллаҕына таһаараммыт билигин таһаарабыт уонна барыанньабытын хайыахпыт. сыбыахпыт. Тутатына барыанньатын куттаххына хороҕор бу анна сиикэй буолан хаалааччы. Оннук буолбатын туһугар. Биһи духовкабыт номнуо бэлэм. Олох сып-сылаас. Онон дьэ духовкаҕа кыратык уган ылыахха дии. Хас мүнүүтэ буолуой? Хас мүнүүтэ? Оттон Мүнүүтэбитин көрүөххэ. 8 мүнүүтэ 5 8 мүнүүтэ. Бүгүн биһиэхэ утахпытыгар уонна чэй диэбитти. Утахпытыгар бу пирогу кытта чэй быдан бастар. Ол иһин буолла. Мин бэйэм сөбүлүүр чэйим буоллаҕына ити күөх чэй буолар. Ону таһынан буоллаҕына ити лимоннаах уонна апельсиннаах амтан биэрэр. Биһиги бөрүөкпүт бу аллараа өттүн аҕыйах мүнүүтэ буһара диэн духовкаҕа астыбыт. Ити кэмҥэ Айсен дьэ биһиэхэ хомус алыптаах тыын билигин дьиэрэтиэҕэ. Айсен отун хомус араас көрүҥэр арахсара буолуо дии. Араас тыаска араас хомус буолар аата оннук дуу уонна эйэхэ уопсайа хас хомустааххыный диэн. Оттон билигин туттар хомуһум миэхэ үс хомустаахпын. Хас хомус тус-туспа тыастаах буолар. Тун сүрүннээн була түргэн тэтимнээх айымньылары толоруохпун баҕарар буоллаххына кылгас үрдүк тыастаах хомустары туһанаҕын. Онтон буоллаҕына сыыйа тарда наҕыллык Оньуохпун баҕарар буоллаххына, намыһах тыастаах, дириҥ намыһах тыастаах хомустары хомустарынан оонньуубун. Холобура билигин мин, мин миэхэ билигин баар хомустарым оттон сыыйа тардыынан бу холобура Тарбукин чарааһын хомуһунан тардабын уонна буоллаҕына түргэммэр Готовцев Роман Ильич. Хомуһунан. Айсен, дьэ бу бэс ыйыгар үктэнэн турабыт, үрдээх үчүгэй атын саамай күөхөктэммит саха киһитигэр үчүгэй кэм буллаҕа дии, онон буллаҕына сотору ыһыах ыһыахпыт, аны айылҕа тыллыытын, туох барыта чэчирии, силиглээн турар кэмин уруйдаан, айхаллаан, бу күн, бүгүҥҥү да күнү хайдах хоһуйуоҥ этэй, хайдах тыаһынан диэн. Отон бу самаан сайынынан сибээстээн айылҕа тыаһын күндү көрөөччүлэрбэр бэлэхтиэхпин баҕарабын. Үчүгэйдии. Хайдахтаах курдук кэрэ мааны тыаһы иһиттибитий күнүгүрээччилэр олох били кутум нөҥүө аһардым хайдар олох дьэ сайыммыт саамай кэлбитин самаан олох били тыына барыта маннык илгиэн ылла манна онон дьэ Айсен улахан махтал хайдара били ыраастаммыкка бэл дьиде арчыламмыкка ылы буоллум диэн дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтиир эмиэ дьол буллаҕа диэн Оннук буллаайатын ити дьон үөрүүтүттэн дьон кэлэн махтанарыттан киһи хайдаар кынаттанар ол миигин ол кынаттыыр ол иһин бу мин сөбүлүүр дьарыкпынан дьарыгырабын дьарыгырабын оннотон инникитин даҕаны бу мин хайысхам диэмин билэбин чахчы Кырдьыктааны бу маннык тыас таһаарар диэн элбэх сыраттан, үлэттэн, онуттан баҕа санаа күүһүттэн кэлэр буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй. Сөп, биһиги бөрүөкпүт оттон бэлэм буолан эрэр буолаах дии. Санаа курдук маннык туох буолуохтаах, буспут буолуохтаах сөп. Аһары буһаран кэспэппит. Билигин хас ити аҕыс мүнүүтэ ааспыта буолуо дии. Билигин буоллаҕына бу манна биһиги барынньабытын кутабыт. Бу барынньа плана биһиэнэ повидло баһалаах ти. Аха. Тон манна хойуу буолуон наада. Повидло хойуу буолар. Оттон дьиэҕитигэр холобура бэҕитигэр эмиэ хойуу холобура барыанньа баар буоллаҕына ону сыбыыгыт. Аха. Оттон миэхэ бу билигин Сугун да бар барар буоллаҕа дии. Вишня повидлота. Сугун бары сугун барыанньатын кутааччы. Билигин сугун барыанньата бүтэн хаалбыт ол иһин бу вишня кэннинэн туттабын. Билигин бу тиэстэбитин биһиги үрдүтүгэр тохтуубут, теркалыыбыт. Ол иһин бу сойута түһэбит сөп. Билигин бу маннык гынаммыт терканнан үрдүтүгэр. Бу бэйэн ханна эрэ көрбүт ырысыабын дуу, Айсена эбэтэр бэйэн толкуйдаан таһаардын дуу? Бу маны буоллаҕына кыра сыдьаммын кыра сыдьан маннык пирогтары хиирбин сөбүлүүр этим. Дьааты кэлбит рецепта чоҕо. Бу бу пирогу буолла мин Кытайга сыдьан оҥоро хаалаабытым. Манна бытырыттыбыт, бу курдук буолла. Уонна эмиэ кистээн буола кистээн буола эмиэ духовкаҕа симэбит отучча мүнүүтэ. Кини көрөөччүлэр дьэ бөрүөкпүт бэлэм буолла баһылаах манна биһиэхэ студияҕа сыт сымар мааны буолла Айсен таһарабытта. Таһарыахха. Араардыбыт уонна дьэ вай олох наһаа үчүгэйдик саһарчы буспут дии. Самый сеп тугу Олох буспут көрүҥэ буолар. Наһаа үчүгэй буолар эбит дии. Бу манна буоллаҕыттан туох диэн тутатына тун имсиэххэ миһэп эрээри буоллаҕына ари туруора түстэххэ ойото түстэххэ быдан минньигэс буолар. Туга песочный курдук да песочный курдук буолар. Оттон биһи улаа кырдык сойо түһүө, ол кэмҥэ улааны утахпытын оҥоруохха Бу сойорун кэмигэр утахпытын оҥоруохха. Бу күөх чэй дии. Бу күөх чэй. Булачча апельсины быһыам. Десе балтара да хайыахха Апельсин кутабыт лимон уонна ти отонтон эмиэ кутуохпут ти. Отонтон эмиэ кутуохпут. Бу лимону Аха, лимону быстыбыт. Быстыбыт, аха. Бу манна буоллаҕына Икки тольканы, үс тольканы куттун да? Түлө тута бу бэйэтэ хиннигес ти, хиннигес ол иһин. Бу манар улаханнык быстын дуу, маннык барыа да? Маннык барыаҕа, маннык эмиэ. Тугун кэһэ. Хам хүрнөттөн амтанын биэриэн наада буллаҕа дии. Эмин наһаа үчүгэй ола маннык сайыҥҥы утах буолар. Сайынын күөх чэй иһиэхтээххин дииллэр дии. Мен сайынын кыһынан күөх чай иһэбин. Били Хара чай хайдах ара туох миэхэ ыарахан баҕайы. Метаболизмын түргээтитэр дии уонна күөх чэй. Ол иһин булааны били дьэ хайынан арыйы чэпчэки чэйи күөх чэй иһэр ордук. Аны чэй отоммутун кутуохха диye. Чэйи кытта кырдьык наһаа үчүгэй буолуо маннык сиир. Хадыр маннык уютнай баҕайы эйгэ олохтонно дии. Айсен бу хомустааты даҕаны, арчылаата, араастаата уонна бу үтүө мааны сайыҥҥы күн биһиги күөх чэй кытары дьэ бу оттон туохтаах барынньалаах бөрүөкпүтүн амсайыахпыт. Атайсын, бэйэм булаана туох диэн билэбин, эн бэйэн оонньуурун таһан өссө үгүс дьону тон хомуска уһуйдаҕын дии. Курутун үөрэтэбин дьону, оҕолору да үөрэтэбин, улахан да дьону. Оны ким баҕар оонньуон сөп баҕар наада манна да хомуска? Хомуска таһатын баҕар наада буллаҕа дии, хомус онно баҕар. Сыта сымара үчүгэйиин. Дьэ уоннаттан амсайар буолбут дии, бөрүөкпүтүн. Үрдээх судургу рецептаах пирогу биһиэхэ бүгүн Айсен Дьоллоохоп кэлэн астаан көрдөрдө, онон үөрэ көтө амсайабыт. Шептесен. Ашыт бэрдэ үкүн дии. Уна дьэ шэйбитин эмиэ амсайыахха. Үчүгэйин. Дьэ, хаши. Бу минньигэһи кытта холобура маннык хаахыра да туга да суох чай наһаа үчүгэйдик киирэр киһиэхэ. Наһаа үчүгэй. Айсен дьэ бүгүн кэлэн ыдьытаабыккар махтанабын. Бу курдук олох айар үлэн аартыгар ыллан истиин, бэйэҕин өссө салҕыы сайыннаран, бу бэйэн сүгүрүйээччилэргэр, үөрэнээччилэргэр, бүттүүн Саха сирин олохтоохторугар бэйэҕинэн холобур буола тур, эйигин өссө даҕаны көрүөхпүт, истиэхпит турдаҕа дии. Эйиэхэ барыта иннигэр. Уонна бары кэрэни баҕаран тураммын дьэ бу «Кухня народов России» диэн рецептордаах, наһаа үчүгэй кинигэни бэлэх уунабын. Бу мантан көрөҥҥүн бэйэн өссө кулинарнай эйгэҕэр эмиэ хаҥанар ыныан турдаҕа дии диэммин. Наһаа үчүгэй дии. Ыарытаабыккар махтанан туран. Хайаан даҕаны мантан ман астыыр эбиппин. Дьэ. Онуттан дьоҥҥор сэргэҕэр чугас аймах билэ дьоҥҥор биир дэлээхтэригэр буолуо эҕэрдэҕин тиэрдэн буолаарай. Күндү көрөөччүлэр, эйигини бу самаан сайынынан итии истиҥ эҕэрдэ, дьоллоох доруобай буолун, хаһан да хомойумаан, куруутун итии астаах, минньигэс итии астаах дьиэҕитигэр буолун, дьиэ кэргэҥҥитигэр туох баар кэрэни, үчүгэйи эрэ баҕарабын. Оттон уонна чугас дьоммор, доҕотторбор, коллегаларбар, барылыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна үөрэнээччилэрбэр эмиэ. Күндү көрөөччүлэр, бу бөрүөк курдук олоххут өрүү минньигэс буолун уонна сайыҥҥы ылааҥы чаҕылхай күн курдук өрүү күлэ-үөрэ мичээрдии сылдьыҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.